Fourth special session gindumaran 7th sangkuniang panglungsodan syudadan Borongan nga pinangunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosendasa gimbuhat ang sessional syudadan Lunes, Pebrero 9. Ining special session ginaprobaranhan konseho ang resolusyon nga nagahatag in otoridad LG Borongan. Aging representaran ni Acting City Mayor Emmanuel Chusungco nga sa mulod nga magpermeng kasabutan Memorandum of Agreement sa Department of Education DepEd para implementasyon ni Basic Education Facilities Program BEFP aging pupunduan ni General Appropriations Act of 2026. Ginaprobaran konsehon sa pang-resolusyon nga nagahatag liwating otoridad ang LG Borongan aging representaran ni Acting City Mayor Chusungco nga sa mula din tripartite agreement a Department of Public Works and Highways DPWH so Department of Education para implementasyon ni BEFP aging pupunduan ni General Appropriations Act of 2025. Iginsayda konseho ni Engineers Mark Hill Montaliana o Maria Melisa Caranzo, mga enhinyero, at Borongan City Schools Division nga hini nga BEFP pagtutukuron in single-story buildings sa elementary schools ngan multi-purpose buildings sa secondary schools. Samtang ginpihuliwata konseho ni Assistant City Engineer Shena Traiberos nga may kapas ang City Engineering Office sa pag-implementar han mga proyekto ng tatapod LG Borongan ng DepEd ilarom hini nga Basic Education Facilities Program. Kasumpa hinigin sa liwat ni City Legal Counsel Attorney Celestino Cabato ang nasabi ang kasabutan nga sisiglan ng lokal nga pamunuan ng syudad, DepEd ug DPWH. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.